Helo a chroeso I wythnos arall o Sesiwn Sul gyda fi, Evan Fairclough. A fi, Griff Roberts. Mae gen ni lwyth ar eich cyfer chi yr wythnos yma gan gynnwys gwestai arbennig. Nawn ni ffindio mas pwy yw ar ôl y gam gyntaf. A hefyd mae gen ni llawer o sgwrsio, llawer o gerddoriaeth ac wrth gwrs y gêm. Felly aroswch gyda ni. Felly, ein gwestai arbennig yr wythnos hon yw Nai Cod. Croeso i'r raglen, Nai. Bore da. Bore da, neu Nawr, noswaith da. Na, Ie. bore mi. Dwi just wedi Ocê. huno. Okay. okay. Ti'n beth, fi'n credu hwnna i fod yn onest. Genuinely, nes I dy huno bore yma tua 11 o gloch, rhywsut. Just like, Wow. nes I fynd i gysgu am 3. Sa'n actually sure. Weithiau dwi'n dyhuno am 6, weithiau 10, weithiau 3, sa'n gwybod. Wow, mae hwnna'n really spontaneous. Okay. Fi Yeah. wedi bod yn gwella fy sleep schedule achos oedd e'n really well. Nes I godi am fel 2 diwrnod fi'n credu. Dyna y gweithio nes I. Ond mae wedi dechrau gwella nawr, so fi wedi dechrau mynd I gysgu am hanner nos yn lle fel 3 o'clock o bore. A fi wedi bod yn codi am fel fwy hanner 10, 11, sy'n lot yn well. Yeah. Well, half lefn yw gweithio fi so far yn y quarantine yma. Really dda. Yeah. Fi ddim yn un I gysgu mewn yn hwyr. Mae chwiorydd fi yn ddo. Sorry. Fi yn. Expose on Shade. Goodness. Felly nai, sut wyt ti wedi bod yn ddiweddar? Well, dwi wedi bod yn neud pethau rhywsut. Dwi wedi bod yn darllen. Wow. Lot. Mae'n syniad really da. Os dwi'n mynd draw I weld beth dwi wedi darllen. Dwi wedi bod yn darllen Waking the Tiger. I Am Charlotte Simmons, The Night Manager, A Clockwork Orange, Agatha Christie, Saki, Complete Short Stories. Mae'n gormod o lyfr hyn dwi wedi bod yn darllen. Ac ar un pryd, dwi wedi bod yn gwella fy YouTube channel. Ac, wel, sa'n gwybod beth yw'r gair yn Gymraeg? Editing? Beth yw editing yn Gymraeg? Golygu. Golygu? Sa'n Ti hafod eisiau plygo dy YouTube channel na I? Na, dwi'n alright. Okay. Peidiwch mynd I subscribe I na I te. Na, actually, unsubscribe os chi'n gwrando hyn. Yeah, os chi'n barod wedi, unsubscribe o. Unsubscribe, mae hwnna'n ofnadwy I mi. Na, ond dwi wedi bwrw 100 o subscribers, a nawr dwi angen creu montage. Mae fo'n ofnadwy anodd, ond mae fo'n hwyl. Mae'n rhywbeth I ti'n neud, a mae'n datblygu dy sgiliau perfformio a golygu a phobeth, so mae'n peth da. Wrth gwrs. A ti'n dod â humor I gant o bobl. Gant o bobl, mae bywyd yn nhw wedi gwella o ganlyniad I ti nai. Na, nid really. So, ti wedi bod yn darllen y llyfrau I gyd yma ar yr un pryd? Yeah. Wow. Dwi'n berson ofnadwy o gymleth, ond nawr dwi'n ceisio darllen un llyfr her tro, sef Ed McBain, Money, Money, Money. Felly, mae fo'n thriller, mae fo'n hwyl. Thrilling. Well, mae'n very thrilling. Dal lan gyda ti nai. A ti'n mewn sgynnu am weddill y raglen? Na. Mae'n sian. Felly, o'n I ar FaceTime gyda nai fel te wythnos yn ôl, a nath ti dod iddo fi, dyle fi chwarae mwy o gemau fideo. Yeah. Mwyn gwella fy sgiliau yn gyffredinol. Wel, sgiliau meddyliol yn fy man. Mae Griff yn edrych yn drist. Rha'n ti'n edrych yn drist, Griff? Na, fi'n ffain. Okay. Os ti'n dweud. Rod y het ymlaen. Mae Griff yn gwisgo het. Mae gen I het, a mae gyda fe afal banana, grawnwyn, a gellygen. Nes i'n hoffi beth ydy gair. Gellygen. Beth, ti'n mynd off I pes? Na, maen nhw'n disgusting. O na, maen nhw'n un o'r ffeithiau neisa, a mae barn ti'n anghywir. Ie. Na, mae Doctor Who yn cytuno efo fi. Ti'n gwybod hwnna, Evan? Ie, nawn ni cael pwnc llosg amdano fe yn y link nesaf. Nawn ni siarad am hwn eto, later on. Nawn ni gemau fideo. Felly, Griff, ti ddim yn chwarae gemau fideo, ynddi ti? Na, wel, dim really, na. Nes I, cwbl o wythnosau yn ôl, nes I trio download The Sims I fy nghyfrifiadur, a nes I talu £5 amdano fe, a nath cymryd fe awr I download, so nes I aros amdano fe, a wedyn nes I ffeindio mas bod fi accidentally di download
fel llyfryn gyda'r cheats i gyd yn lle'r actual game. Oedd hwnna'n actually devastating. Fel, nath e crysio fi fel person. Sorry. Ond wedyn, tua hanner awr cyn recordio'r raglen yma i chi, nes I download o Roblox, achos fi'n really cool fel yna. A mae Roblox yn eitha stressful, actually. Ydych chi wedi chwarae fe o'r blaen? Nes I fel... Dwi wedi gwylio streams, dwi erioed wedi chwarae. O'n i'n cael yr iPad, a nes I fel Titanic version. So ti fel ar y Titanic, a rhaid ti trio fel escape. Nes I mynd ar server pan o ti mewn fel caffi, a nes I ddweud, hello, can I have bubble tea? Achos dyna beth nes I weld pobl arall yn neud. A wedyn nath neb servo fi. So nes I rhywun arall a gofyn am chocolate milkshake, a nath I weid, yes, sit down, a bydde hi'n dod o'r chocolate milkshake I fi, a nath I ddim. So nes I nôl a dweud, can I speak to your manager, please? A nath pawb anwybyddu fi. Mae Roblox byd yma'n swnio'n savage. Ie, fi'n gwybod. Oedd e'n awful. Pastries Bakery gyda Z ar y diwedd. Beth yw purpose y game? Roblox? Sa'n credu bod un. Sa'n meddwl ma' na I, mae fo fel VR game, just VR chat, dyna fo. Ti just yn cael hwyl ac yn siarad I random bobl mewn goofy manner. Ie, ond oedd e ddim yn goofy manner, oedd e'n stressful. A nes I trio cael job yn y bakery fel bod fi'n gallu actually helpu'r customers, ond oedd fi'n gorfod fel bod yn member neu rhywbeth, ond I fel fi ddim yn rhoi unrhyw arian I Roblox. Fi ddim wedi cyrraedd y low yna eto. Fi'n agos, ond fi ddim quite yna. Fi'n surprised bod ti wedi bod yn chwarae Roblox. O fi'n mor bod. Beth yw eich hoff gemau fideo? I mi, mae fel rhwng 3 game, PUBG, Battlefront 2, Star Wars, ac Minecraft, probably just oherwydd, just oherwydd mae'r 3 game hwnna mor unique ac mor creadigol. Just yn hoffi nhw. Dyna gyd, Fi'n credu bod fi'n mynd I fynd am yr OG Club Penguin. Dwi'n credu bod chi angen esboniad chwaith. Na, chi ddim. Os chi'n gwybod Club Penguin, chi just yn OG. Sa'i beth I chwarae Club Penguin? Oce, cer mas, Evan. Evan, ti mas. Dwi'n cymryd y rôl di nawr, cer mas. Fi sy'n fflin o Rhaglen. Felly, fel nathon ni dweud yn y link diwetha, ein pwnc llosg wythnos yma yw ydy gellygen yn flasus? Na. Gellygen, Wel, gar newydd. ateb byr ydy. A dyna'r unig. Na, dyw o ddim. Mae fo'n rhy soft. Mae fo'n just yn Mae fo'n teimlo fel os ti'n bita nhw... marshmallow sydd yn cael ei dechrau roto. Mae fo'n horrific. Ond os ti'n bita nhw yn syth pan ti'n prynu nhw, maen nhw dal yn galed. Ie, maen nhw dal yn... Mae fe dal yn blasu fel maen nhw'n soft. Maen nhw'n Mae mwy fel consistency afal os ti'n bita nhw syth. Wel, fi wedi rannu, okay, achos fi rhyngddo chi, achos fi'n anghytuno gyda chi, achos fi'n meddwl, pryd mae peren, dyna beth yw e? Dyna fo, peren. Peren. Dyna'r gair. Ond technically, gellygen yw'r gair. Gellygen. Cardigan yw'r gair swyddogol. Fi'n mynd i ddweud peren. Ond peren byddai'n mwyaf o bobl yn dweud. Yn rhan modd, ffrwchnedd yw'r gair iawn am banana, ond sneb yn dweud ffrwchnedd. Anyway, continue. Diddorol. Anyway, peren, pryd fi'n bwyta peren, pryd maen nhw fel galed a fel bach, fi'n cysau nhw, achos ti'n mynd fel calafel achos maen nhw'n flasu'n well yn y cyd-destun yna. Ie, maen nhw. Ond pryd maen nhw'n fel yn feddal, fel ti'n dweud, fel marshmallow, maen nhw'n actually really blasus, a maen nhw'n fel un o'r ffrwythau mwy o blasus. So fi'n angen sy'n gwrdd ddau ohonych chi. Maen nhw'n eisiau a fale at any stage. Na dyn. Dwi'n hoffi Griff yn fwy oherwydd mae fo'n actually hoffi'r peren pryd mae fo'n galed oni bai chi. Pryd fo'n dechrau troi mewn I fwtch. Dwi ddim yn mwtch, mae fel... Ond dal bita fe pryd ni.
Ond, na I fyta fe at any stage in its life. Ond I fe bydd ddim yn moldy a mingin. Wel, dyna ni. Na, fi'n cysau Peryn ifanc. Wel. Oedd hwnna'n trafodaeth diddorol iawn. Mae nifer o bobl wedi cael ei roi yn y sefyllfa anffodus iawn lle nhw methu mynd i weld ei torrydd gwallt. Torrwr gwallt. Mae'n problem i mynd i weld ein teuluoedd. Na. Neu'n doctoriad. Na. Problem yw, ni ddim yn gallu cael ein wallt ei dorri. Ie, hwnna'r broblem efo. Dyma'r broblem sy'n ein gwynebu ni yn 2010. Wel, os ti'n edrych ar... Na, sorry, cael ymlaen efo. Sorry. Mae nifer o bobl di troi at siafau gwallt bant yn gyfan gwbl. Beth yw eich sefyllfa gwalldol chi? Gwallt. Well, first of all, just no way fi'n mynd i siafo gwallt fi gyd off. Fi just yn rhoi hwnna mas yna. Pa mor desperate ni'n cyrraedd, dyw hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. Fi, cynnu, mae Efan a Nai actually'n gallu gweld fi, cos ni'n neud hwn just o FaceTime. A maen nhw'n gallu gweld sefyllfa gwallt fi ar y foment. Dwi ddim yn wych, na'i gyfadde. Mae fe'n edrych yn dda, Griff, i fod yn deg. Mae'n hir iawn. Sa'n gallu meddwl am pryd bydde wedi bod mor hir a hyn o'r blaen. Ond... Fi'n cofio llynedd, nathon ni'n neud fel arholiad drama, a thyn really hir. Ond, oedd pwrpas i hwnna, achos oedd e'n ffit o'r cymeriad, so dyna pam nes i ddim cael ei torri. Ond nes i just anghofio, nes i trio cael ei torri just cyn i popeth cael, ond oedd nyn man ar agor ar y dydd nes i fynd, a wedyn gys i'n chance arall, a wedyn oedd popeth di cael. So, falle os ni'n cyrraedd sefyllfa absolutely horrendous, bydd rhaid i fi trysto mam i dorri ei fi, ond ar y foment, na, neb yn cael yn agos at y fe. Mae'n cyfle arbrofi gyda dy wallt. Beth ydy yn edrych fel? Exactly. Hir. Falle mae dau o fe'n blond. Yn union. Dyna pam dwi'n ceisio tyfu barf, kind of, a slight moustache hefyd. Falle, just straight up shave o fy hen a just cael barf anferthol. Wel. Sean Corn! Ti Sean Corn y dyfodol na? Yeah. Saint Cod. Saint Cod, the great Saint Cod. Yeah. No, o'n i'n eitha lwcus. Ges i haircut just cyn i quarantine dechrau. Ond fi tueddol i cael fel haircut pob tua 4 wythnos. Tua mis. A ni wedi bod yn quarantine nawr am fis. So dyma tua'r adeg lle byddwn ni'n cael haircut. Felly fi'n credu erbyn wythnos nesaf neu y rhaglen ar ôl wythnos nesaf, mae'n mynd i fod yn really... Doedd ddim yn edrych yn gret. Ond fi'n edrych ar ochr cadarnhaol. Mae'n gyfle i fel gweld be mae fy ngwallt yn edrych fel bach yn hirach. Yn hir. Yeah. Well, sa'i di cael haircut ers New Year's Eve. So, mae'n really bod yn eitha hir i fi. New Year's Eve? Achos fi'n cysau cael gwallt fi di torri, so fi'n procrastinate on nes bod e'n cyrraedd pwynt ble mae'n awful, a wedyn fi'n mynd a cael ei di torri. Hwna'n bron yn 5 mis? Ie, fi'n gwybod. Wel, yn edrych o 5 mis o dŵf. Nes i am cael ei di torri mor fyr am y tren. Ond, mae yn hir ar y foment. Wel, Efan... Sorry, okay. Well, just un peth dwi just eisiau dweud. Efan, os ti, pryd mae'r siawns ti dorri dy wallt unwaith eto, dwi'n mynd i rhoi un suggestion. Sa'n meddwl mae neb yn gallu gweld, mae neb yn gallu gweld hwn o'n i bai am ni tri, ond dwi'n mynd i dangos llun i Efan yn gyntaf. Fy hen trim. A hen trim Efan yn ofnadwy o... circular, let's dweud. Mae'n edrych fel oedd gen i fel cilch ar top fy mhen. O'n i'n edrych fel milwr. Felly na dod o hwn yn ôl. Os ti'n dweud, Evan. Mae gwallt fi kind of
yn edrych yr un peth nawr, ac oedd fel pan o fi'n 5 oed. Mae'n cool. I fod yn Dwi deg, just ddim di newid. Mae Fi'n ti'n mynd yn credu, fwy Griff. curly nawr, ddo. Tas y ti'n fel wneud yn fyr ar ochrau a cadw yn hir ar top, bydde fe'n edrych yn really cool. Ie, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n hefyd, gormod o Griff. statement i fi. Beth peth am y gwas hon, y gwas baban hon. ti? Oh, waw. Mae gen i nifer Waw. o luniau o ba... Oh my goodness, Erfan. Oh god. Falle na i dod nôl o'r quiff. Nes i weld un o ti ddod, bore me fan actually, oedd hi'n dod lan fel 2 flynedd yn ôl. A fi methu cofio naill ai oedd gwallt ti'n completely flat, neu oedd e'n fel really stick o lan. Ond fi ffili cofio pa'n oedd e. Os yna'n cwbl o flynyddoedd yn ôl, oedd e probably yn completely stick o lan. A Dwi'n meddwl mai yn 2 2011 flynedd yn ôl oedd e. Ie, bydde fe'n completely stick o lan te. Achos yn 2017, nes i troi'n obsessed gyda trio cael gwallt fi yn really fel tal. A chyn hynny, oedd e'n really fel byr, a fel ar fy mhen. Nawr fi wedi cyrraedd fel happy medium, lle mae fel... dwi ddim yn fel reit lawr, ond dwi ddim yn lan. So mae'n just yn kind of eistedd yna, a mae'n edrych yn well, fi'n credu. Gobeithio. Mae llawer o bobl wedi bod yn trio ffindio ffordd o ddefnyddio ei amser yn quarantine. A mae nifer o bobl wedi cael y syniad o mynd ar-lein, achos mae modd mynd ar-lein, a chi'n gallu fel mynd ar wyliau. Oce, fi methu canolbwyntio, achos ar y galon Zoom, Griff a Nai yn dawnsio, a maen nhw'n rhoi fi off siarad am y peth really bwysig fi'n siarad am. So, stop. Yeah, diolch. Yeah, okay. Mae'n lot o bobl... Mae Griff yn madw. Anyway, mae lot o bobl wedi mynd ar-lein, a mae ffordd o fel mynd ar wyliau ar-lein, so chi'n gallu ymweld â dinasoedd ar draws y byd, neu llefydd ar draws y byd ar-lein, fel ar Google Maps a stuff, ond fel, maen nhw'n rhoi chi actual tool. Mae Griff yn edrych yn really... Wel, oce, dyma nes i ymchwilio mewn I hyn, Griff, a mae'n fi... Sorry, I just eisiau dweud, pan nes ti'n rhoi I fi am ddawnsio fyna, is hi'n really goch. Nes ti. Sa'n gwybod? Sorry. Anyway, cadw ymlaen gyda'r stori ti, Evan. Felly, os chi eisiau ymweld ar rhywle newydd, gallwch chi edrych ar-lein a mae modd ymweld ar rhywle newydd ar-lein. Dwi ddim yr un peth, ond chi'n gallu gweld lle sy'n eitha cool. Felly, ewch wneud hwnna. Neu, os chi'n eisiau mynd ar ôl wefannau, jyst ewch ar Google Maps. A wedyn, ewch chi ffindio lle chi'n byw. Dyna yw'r highlight o Google Maps, ond mae'n scam, actually, achos ti'n methu gweld TV. Be? Ti'n gallu gweld yr hewl fi'n byw arno, ond ti'n methu gweld actual TV, achos mae fel tu ôl I ti arall. So mae hwnna'n really drist. Getting. Fi'n gwybod. Ti'n gallu gweld TV? Gwarthus. Mae'n lot o goed yn y ffordd. Ie, oedd mae'n tîm mansion, Efan. Wrth gwrs ni'n gallu gweld ti. Na. Ie. Mae loads o goed yn y ffordd, so ni methu gweld e o'r rhawl. Ni wedi cyrraedd diwedd yr awr gyntaf ar Sesiwn Sul. Mae dyn ni llwyth ar cyfrwch chi'n rhaid lawr. Sorry, nes i'n hyfryd sound effect. Yay! A chi ar fi'n cael y newyddion. Yay! Yay! Beto bych Dwi ddim yn hoffi gwybodaeth. Hwna'n ddiddorol. Really? Hwna'n really deep. Ie, dwi'n cytuno. Anyway, awn ni i'r newyddion, a byddwn ni nôl yn yr ail awr ar gyfer mwy o sgwrsio, gemau a cherddoriaeth. Y fawr. Na, fi newydd gwasgu'r bwtwm wrong. Fi angen mynd nôl ar Zoom. Mae'n yn good radio. Croeso nôl I Sesiwn Sul. Mae dyn ni llwyth ar eich cyfer chi yn yr ail awr. Llwyth o ganeuon, llwyth o sgwrsio, a'r gêm. Mae dyn ni 3 quiz ar y ffordd. Ni gyd mynd I chwarae'r quiz. Ydw I mynd I ennill y quiz am y tro cyntaf mewn tua mis? Gawn ni weld? Na. Fi angen sgwennu quiz wedi galed I Griffith os yma, achos beto bod fe wedi sgwennu'n wedi galed I fi. Felly, a mae Nai mynd cael gorau'r quiz. Tro diwethaf nath ennill y quiz gyda fel un o'r sgorau Nes I ennill y tro cyntaf hefyd.
Awr tro gynta. Ti sy'n quiz meister. Ni nawr yn mynd i wneud y quiz sydd yn gyffroes iawn. Ni'n mwynhau'r quiz bob wythnos. A na yw sy'n mynd i fynd gyntaf wythnos yma. Reit, na i. Wyt ti'n barod? Na. Well, too bad. Jingle. Gan mynd i methu wneud y jingle, fy methu chwarae fe, ni'n canu i'r gwrandawyr. Mae reole'r gêm yma'n syml. Byddai'n gofyn cyfres o gwestiynau, a'r cyfan bydd angen i na i wneud yw ateb y cwestiwn blaenorol. Reit. Wyt ti'n barod na i? Na. Well, too bad, achos ni'n dechrau. Okay. Ym Mhardalaeth yn America cafodd Barack Obama ei eni. Pa dair iaith sy'n cael ei siarad yn y Luxembourg? Hawaii? Beth yw teitl arweinydd bwdaeth Tibet? Ffrangeg, Almaeneg, beth yw'r trydydd? Belg? Na. Yr iaith Belg. Gei di hanner pwynt, cos gys ti ddoi anyn nhw. Pwy sy'n chwarae'r arlywydd yn y gyfres dyledu The West Wing? Dwi wedi colli quiz wythnos yma, ond sa'n hyd yn oed yn cofio'r cwestiwn diwetha, so pass. Beth yw prif ddinas Canada? Pass. Pa ddau comedian oedd y prif actorion yn y gyfres dyledu Come Fly With Me? Toronto. Falle ddim. Well. Pa liw yw fy llygaid? David Walliams ac Matt Lucas. Sawl llythyren sydd yn y wyddor Saesneg? Brown. Pa ardal yng Nghymru sydd gyda'r dwysedd poblogaeth fwyaf? Fi'n ceisio mynd trwy y gyd. Rhywle fel 28 i 30. Pa fath o dreiglad sydd yn dilyn yn treithiadol? Caerdydd. Ym Mhardalaeth yn America cafodd Barack Obama ei eni. Gweld os ti'n cofio lefel ar Cymraeg cyn i ti ollwng e. Nes i ollwng e am rheswm. Nes i ollwng e. Wel, nawr ti yn, Efan. Wel, ti ddim yn gofyn am fy mywyd i, Efan. I'm sorry. Twynol. Llais o dda. Mae'n llais. So, nawn ni ddim datgelu dy sgôr di eto na, nawn ni aros tan ar ôl bod fi a Efan wedi cael tro. So chi newydd rando ar nai yn neud y quiz, a nawr mae'n tro Efan i neud y quiz. Wyt ti'n barod, Efan? Sure. Fi angen ennill yeah. Yma. Sut i ennill yn spel? Yn falch i glod. Barod? Beth yw enw albwm diweddaraf Ariana Grande? Sawl talaith sydd yn yr Unol Daleithiau? Fi ddim yn siŵr, so fi'n mynd i geso 7 Rings. Ym mha wlad mae'r ddinas Stockholm? 50. Ar Mastermind llynedd, roedd rhywun wedi cael enw Greta Thunberg yn anghywir. Beth oedden nhw'n meddwl oedd ei henw hi?
Stockholm. Fi'n credu bod yn yr iseldiroedd. Just gofyn meddwl am funud. Sa'n credu bod yn gwlad Belg. But Stockholm. Dwi'n yn yr Almaen. Paid twyllo, Efan. Na, ddim Mediterranean. Dwi'n Scandinavia. Gallu fod yn fel Sweden, neu... Na, ddim Sweden. Ffindir, Norwy... fi methu mewn. Fi jyst mynd i ddweud yr iseldiroedd. Pwy yw arweinydd yr SNP? Nes i glywed am hyn, ond nes i ddim... sa'n cofio beth i ddweud. Felly, fi'n mynd i geso... Sandra Granger. Ffraw yw'r gair Almaeneg ar gyfer beth? Nicholas Sturgeon. Beth yw'r gradd uchaf rydych yn medru derbyn mewn arholiad uwchgyfrannol? Brawd. Beth yw'r wlad fwyaf yn y byd o ran maint? Sawl gwlad sydd yn Central America? Russia. Beth yw enw albwm diweddaraf Ariana Grande? Central America. Okay, beth hwnna? So, fel Mexico. A fi'n cymryd bod y Caribbean i gyd yn rhan o fe. Felly faint o wledydd sy'n hwnna? Sa'n siŵr faint o wledydd sydd yn y Caribbean. Mae'n naill yn fel... Dwi'n fel cannoedd ydi. Na, mae fel... Falle, fi'n mynd i geso... 24. Okay. Nawn ni ffeindio mas beth yw'r sgôr chi ar ôl fy tro i yn y quiz. Pam ti'n ei mor galed i fi, Griff? O'n i'n meddwl bod hwnna'n particularly caled o'r hyn. Oce, beth gys i'n wrong? Ti oedd yn meddwl oedd Stockholm yn yr iseldiroedd? Yeah! Come on. Oce, dyna ddyr un gwael. Beth yw'r ateb i hwnna, eto? Sweden, which nes ti weid? Sweden, Yeah. Stockholm Syndrome? Yn yr darno. Os ti'n mynd i IKEA, yn yr IKEA caffi, mae wal gyda llun o Stockholm, a mae'n dweud Stockholm yma. Really? Be arall ges i'n wrong oedd yn obvious? Sharon, oedd y ferch yna thing. Llaw yw menyw. Nes i skip o question. Oops. Me? Okay, Nes i skip o question. Rhaid ti dweud y question nawr. Ni ddod yn recordio. Okay, beth yw'r question? So, na i ddweud y question, a wedyn na i dweud cwestiwn arall nes i ofyn. Sawl prifysgol sydd yng Nghymru, beth yw'r wlad fwyaf yn y byd o ran maint? Mae hyn yn gwestiwn arall, ti'n allan gofyn i ti'n gwybod. Fi'n gwybod bod 4 fel prifysgol. So mae Bangor, Caerdydd, Aberystwyth a Abertawe. Ond wedyn mae rai fel Prifysgol De Cymru a stuff. So, a fi ddim yn siŵr faint o nhw sydd. Felly fi'n mynd i geso... Mae'n y 3 o nhw, actually. 7. 6. Na. Wel, ti'n fel di submitted ateb ti. A hefyd, 7 gwlad sydd yn Central America. Sut fi fod gwybod hwnna? Okay, go on. Guess hynny. Dwi'n meddwl, right, Mexico, Guatemala. Mexico. Ydy mae. Guatemala, Ydy fi'n meddwl. Guatemala. Yeah. Venezuela. Ni'n gwybod Venezuela. Venezuela. Bolivia. Nicaragua. Nicaragua, obviously. Bolivia, yeah? Fi'n credu. Costa Rica. Panama. Na, nid Panama. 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 Gwlad? Panama, Panama Ydy. gwlad. O'n i'n meddwl, felly Costa Rica, a wedyn, Panama, Hwna'n impressive. So ti'n gwylio Race Across the World? Na. Ti'n Caribbean ddim yn rhan o fe? Dwi'n Caribbean ta? Ma hwnna... na, dyw Mexico ddim... Nag yw? Dyw Mexico ddim yn Central America, technically, yn ôl hwn. Mae'n North America.
Oh, ie, mae fo'n Ydi. rhan... Ie, So mae ie. Guatemala, Guatemala, Belize, El Salvador, Honduras, Belize. Nicaragua, Costa Rica, Panama. Ie, o'n i ddim yn gwybod rat pen, dydyn nhw ddim yn obvious, Griff. Ond anyway, gawn ni weld sut ti'n neud yn y quiz. Reit, Griff, wyt ti'n barod am dy droddi yn y quiz? Ti'n mynd i golli, Ydw. okay? Yeah, good pep talk. Fi eisiau mynd i lower dy self-esteem. Mae'n really Come on, galed. Griff. Ddim yn good pen Tira talk. Evan. Mae Evan yn cael whisky. Mae Evan yn... Fi mor murderer. grac reid Mae nawr. fe'n Okay. Fi di wneud quiz deiryddiaeth. Ooh. Achos fi'n gwybod fod deiryddiaeth... Wel, mae deiryddiaeth ti'n okay, ond dwi ddim yn dy hoff bwnc. Dwi'n cael Os ti'n dweud. Falle bod fi'n cael ei dydyddiaeth. Falle bod ti'n. Ti Ti ddim yn siarad am deiryddiaeth lot. Na, fi ddim. Dwi ddim yn codi'n aml iawn. Beth yw hoff volcano ti? Anyway, ydw, fi'n barod. Okay. Pa afon sy'n rhedeg trwy Baris? Ym mha gwlad ydy Ben Nevis? Y sen. Mae'r mynydd Vesuvius yn edrych dros ba ddinas Eidaleg fodern? Yr Alban. Beth yw'r llosgfynydd mwyaf yn Ewrop sy'n actif? Sa'n siŵr. Fi'n mynd i geso Rhifain. Pa brifddinas Ewropeaidd sy'n cael ei rannu gan gynnals mewn i 90 ynys wedi'i gysylltu gan 400 pont? Fi ddim yn siŵr. Beth yw'r porthladd mwyaf yn y byd? Prif ddinas Ewropeaidd. Canals. Lot o bontydd. Come on. Dwi'n fi o bod hyn. Dwi'n ddim mor wael a Stockholm. Actually, na, mae fo'n wath. Mae fo'n lot wath, Griff. O'n i'n gwybod hyn. Na, dwi ddim. Na, but mae fo. Mae fo, hyd yn oed Cerys, a mae hyd yn oed gwybod lle mae Franken yn gwybod lle mae hwnna'n. Ti'n dweud hwnna'n bopeth na? Fi'n dechrau am bod ti just yn dweud hwnna, bod e ddim actually'n wir. Mae fo'n wir! Fi ddim yn siŵr, I'm sorry. Ti'n gwybod. Okay. Pa wlad yn Ne America sydd â ffin a 10 gwlad arall? Sa'n cofio beth oedd y cwestiwn. Porthladd mwyaf y byd. O'n i ddim yn cael reminder. Na. Pa ddinas sydd hefyd yn cael ei adnabod fel The Eternal City? Siwr fod. Meddyliau amdano fo, Griff. Dyma ble mae logic yn dod mewn. Cos mae logic yn dweud Brazil, cos dyna yw'r un mwyaf. Ond prynu ta hwnna yw'r ateb, neu ydy yn fel un bach sort of yn y canol sydd gyda lot rownd e. Ond sa'n gwybod beth fydde'r un bach yn y canol gyda lot rownd e. So, fi'n mynd i ddweud Brazil. Hei, cywir. Da iawn, Griff. Yes. Gyda pa dalaeth yn Australia ydy'r Great Barrier Reef yn ffinio gyda? Beth oedd... Wait. Oh, hang on. The Eternal City. Yeah. Fi di clywed hwnna. Ond sa'n gwybod beth yw e. Fi'n mynd i geso Newport. Na, nid Newport yw'r Eternal City. Yr ateb yw'r Rhifain. Newport! Pa gwlad ydy'r Taj Mahal? Fi'n credu tan New South Wales yw e. Na, yr ateb yw Queensland. A wedyn, pa afon sy'n rhedeg trwy Baris? India. Cywir. Definitely. Os Yn ydyn bod anffodus, fi dwi'n ddim meddwl mae actually'n Evan gwybod wedi lot. ennill.
os ydw fi'n gwybod lot am ddeiryddiaeth, nes i'n gwneud yn horrendous fyna. Ond i'n meddwl cwestiwn, beth yw'r prif ddinas gyda'r bontydd i gyd? Venice! Na, what? Na, dyw Venice ddim yn Canals. prif ddinas. Yeah. O ie, mae fo ddim, ond mae O'n i'n dal, gwybod hwn- mae fo'n dal yn, ie. Amsterdam, mae dy fe Pan fel... nes ti wedi cynnal? Ond yn fy mai oedd hwnna. Mae Amsterdam yn llawn canals, a mae fel lot o... Mae loads o bontydd, mae'n enwog am fel y pontydd. Mae tua 400 Wel, fi'n o bit i bod fyna, okay, so dwi'n yn bai fi. Mae'n okay. Nes i gael Nes i gwestiwn fynd gwaith. fyna unwaith. Dyma, Amsterdam. Ie, mae fo'n neis, mae fo'n really neis. Yeah, Pretty chill. Pretty chill. Chill. Ydych chi'n barod am ganlyniad ar quiz? Na. Ydyn! Yay! Woohoo! Ydyn. Okay, sut ni'n mynd i wneud hyn? Na i dweud Okay, ateb... so na i... Okay, go on. Okay. So, mae gen i sgwr Evan a sgwr Nai. ie. So, na sgwr Sgwr ddau sgwr sydd gen i yn yr ail safle, Nai, drum roll. Fi. Evan gyda 4 o bwyntiau. Sy'n Be? golygu yn curo Evan, mae Nai gyda 4 a hanner. Felly Evan, ble dwi i'n ffitio fan hyn? Right, gawn ni weld os yw Griff yn curo nai. Okay, drumroll. Wrth gwrs mae fo wedi. Gath Griff 4. Sy'n meddwl What? bod nai wedi ennill gan What? 100 pwynt unwaith eto. Beth? Beth? Fi di ennill tair gwaith? Ie, ti'n curo fi a Griff 4 gwaith. So be, Nai, Yes! dim croeso i ti ar y raglen am y raglen. Ni ddim yn ei wahodd eto. Na. O'n i'n meddwl nes i wneud yn horrendous, ond wneud chi da, wneud yn wa. Fi'n credu nath ni gyd wneud yn horrendous. A gath fi a Griff yr un peth, yw'r un sgwr. Ond Os oedd ni- quiz os Griff nath- yn gletach. So. Os nath Griff just dweud Amsterdam a ti wedi dweud Stockholm, bydd popeth yn ffain. Be gath a 100 pwynt am? Fi'n credu dyle ti dyle'r 100 pwynt a dyle fe gyd fod yn O, hafal. i fod yn Pawb deg, yn hafal. i fod yn Ie. deg, maen nhw'n siarad 3 iaith yn Luxembourg, a ges Ie. di Ffrangeg Almaeneg yn iawn, ond nes di miso mas Luxembourgish. Really? Mae hwnna'n iaith? Ie. O'n i ddim yn gwybod bod yn Wow. iaith. Ond, fi'n dweud o'r blaen. ie. So, Wow, dwi'n nes i surprised. feddwl gyda hanner pwynt. Okay. Na, no. Ti'n mynd fi'n cael gweld o'r hanner pwynt o ni gyd yn gyfartal? Ie. Na. Okay. Ie. Mae'n nain Okay, ni Na. gyd yn gyfartal. Ah, Hey. nes i puncho'r wal. Na, mae pawb yn gwybod nes i ennill, okay? Pawb Na. yn gwybod. Na, Ie, nes ie. dim really Ma' nhw ennill. just yn bad losers. Nes Ma' nhw just ti yn ddim bad ennill. losers. Nes Dwi There's no mor winners. wych. Ni ddim Dwi yn neud- mor wych. Ni ddim yn neud hanner pwyntiau. Technically, tîm Na. Chetan. Felly na, fi'n gwybod bod dy ti diddordeb eitha mawr mewn teledu a ffilmiau a pethau sy'n neud i ti feddwl. Na, nid really. Mae gen i meddylfryd ofnadwy o fach yn fy marn i. Fi'n angytuno. Felly, O, am wneud i argymell i ni rhyw ffilmiau? wel, os mae gen i ni answer, gai argymell ffilm, llyfr a TV show. Ie, oce. Er amdani? Reit ta, yn gyntaf, ffilm. Y ffilm Parasite. Chi dau wedi clywed amdano fo? Fi Amdano clywed, fe. oedd wedi ennill yr Oscar yn dod e. Ie, nath o ennill yr Oscar Ie. Best Picture. Nath o beat o mas Joker, probably un o'r biggest contenders. Ac y reswm oedd o'n deservo fo. Absolutely and completely. Oedd o'n ffilm, unwaith eto, oedd nad yw'r debyg i Joker. Mae fo'n siarad am class division. Ac oedd o'n, mae'r plot yw, mae'n y deulu oedd nad yw'r dlawd. Ac maen nhw'n manipuleiddio teulu cyfoethog hon i employo pawb yn eich teulu. Mae fo'n set mewn South Korea. Ac maen nhw'n employo pawb o'r teulu. Felly maen nhw'n gallu dysgu, maen nhw'n gallu manipuleiddio, maen nhw'n gallu ennill digonedd o arian am y teulu. Mae fo'n ffilm absolutely wych i bawb i gwylio amdan class division a gwleidyddiaeth. A ble ni'n gwylio? Ni gallu, actually, cwestiwn da. Fi'n meddwl mae fe mas ar DVD, just mynd ymlaen ar Amazon, mae teip o mewn, Parasite. Falle mae fe ar Netflix, dwi ddim yn gwybod y siŵr. Okay. Sorry.
Anyway, TV show, yr Mandalorian. Ydy'n actually TV show, mae fo'n exquisite. Okay. Beth mor dda amdano? Chi da'n gwybod dwi'n Star Wars fan of nad o intense. Ti'n gwisgo mae'r Christy Star Mandalorian- Wars yn kind of rhoi ei ffwrdd? Yeah, literally right now, yeah. Ond mae'r Mandalorian yn western set mewn y Star Wars Galaxy. Mae fo'n dam bounty hunter, person sydd yn hela pobl eraill am arian. Ac wedyn mae fo'n dangos character arc o'r dyn eitha caled ac oeraidd yn newid wrth iddo ffindo pobl newydd. Mae fo'n unwaith eto show gwych. Gwych. Ac yn olaf, llyfr. Yn fy marn i, probably, dwi wedi bod yn darllen llyfr exquisite arall hefyd. Saki, The Complete Short Stories. Nawr, mae'r dyn hon, Saki, mae fo'n ysgrifennu fel storiau ofnadwy o byr, ond ofnadwy o beth yw'r gair descriptive yn Gymraeg, Griff? Disgrifiadol. Disgrifiadol. Mae fo'n gallu neud syniadau ac brawddegau hynod o feddiannol yn fy marn i. Okay. Just darllen ar llyfr, just gwylio'r show a gwylio'r ffilm. Chi gyd yn mynd i... Mae'ch menydd chi just yn mynd i niwco eich hunain. Okay. Dyna chi fawr. Dylech chi gyd wylio The Mandalorian, Parasite a darllen Sanki, beth yw e? Sanki? Saki. S-A-K-I. Saki. S-A-K-I. Saki. Ie, ewch chi'n neud hwnna. Diolch na am yr argymhellion. Na i gwylio nhw a na i dod wrth ti a darllen nhw. A na i dod wrth ti be fi'n meddwl ohonyn nhw. Dyn ni di cyrraedd diwedd y raglen. Diolch yn fawr iawn am rando. Diolch nai am ddod ar y raglen. Wyt ti wedi mwynhau? Na. Wel, mae croeso ti ddod nôl pryd bynnag. Ie, just paid Kieran ni yn y quiz eto. Supposedly. Paid byth Kieran ni yn y quiz eto. Ie, paid. Neu bydd dim croeso ti ddod nôl. Beth os dwi'n curo chi yn eich bywyd? Wel, gei di roi cyngor i ni am ein bywydau. OK, wrth gwrs. Roi am ffilmiau. Wel ie, diolch yn fawr iawn am rando. Fi wedi cael blast. Fi wedi cael morfil o amser. Morfil o amser. Morfil o amser. Fi dros y Whale of a time. Fi dros y lleuad bod ni wedi gwneud y raglen yma. A fi'n credu bod pawb nawr wedi cael digon. A fi wedi cael rigormod o siarad ar y radio. Felly, nawr mae'n amser i ddweud hylfawr. Hylfawr. A nawn ni weld chi wythnos nesa. Tro. No.